Tini ni video wngkha je tini kaham laipana bahake nai tugi manai hingke ang o video o kaitham kok sanai kubi laipana bahake nai tugi manai video no chengnani sikang kaisa request khaio norok no tongmo norok video naithokjagui tongkhe like kaisa khainani ta pokdi subscribe khairna ta pokdi share khairedi comment khaisadi bwkhabai no number 1 wngkha koni dino phat decision tanadi naide nung kebo bai kok saka nung bono sajaka nung bobai mano tongkha hingke naidi bono no puila kaham phonu gonai bini suja kok tongmono nungbo kebo bai malaikha kebo bai kok saka hingke nungbo bono nini kaham simeno phonungnai heda yaba hanyo bobo o lamo no bini je kaham tongmani abono simeno phonungnai abono nung dadi decision tanadi nung bono nini khani kok asuk dati ta sati nung bobai komno bisi kaisa jorotoi kathai tongdi hingke nung sawi manai bo tamo khaike jolija tamo khaike joli maham bo tam no sajak tamo no sajakya bob tunya hamjakya bini kaham hamya puilono nung semani nyadi naidi nung bina tongmung samung no nung soida mano manya khoroksa borok samani o sangsaro nono belengja tektor nai abono nung o borok no basinana nangnai e borok rimani tektor no nung soini mano nung bono soida mano tongmung no mano hungke nung bono sairi mano number 2 nung khel khainaji bo borok bai bahakya to nini baskango phaye kemno borom riyo uida koksa romdi norok khorongni kaisa restaurant no thangka hingke arni uida no kisa naina gorodi oi uida haike buni respect ye uida koksa bo buibe tongmani bini tongmung samungni bisingtinyo nung sawi manai bini bisingni character no oro nung sak saisungno wansukdi nung bobai tonggai mano manya sabo saiman bo nonokhe respect de riya tai oba haibongi mano haloko samung tengte tai bonono bogui de rekha nono bo laching mi sisa khai tongkha abono nung puila bini tongmung samung no seri nagi buibe ba heke tong tai bini tongmung samung bahai number 3 bini thani nung bini laija kong no sawi mandi tai nungbo nini lai thangja kong no sadi mukhe laijak jora oba hanyu kache manai je langmo kobang mano sermung bori kalangu oba hanyu nono jengjala bo khiklai ri mano nung bono nini lai thangjak jora no sayake ai bini lai thangja kong no nung saiman ya hike thinango thangai o laijak jora no nini langmo hanya khairi mano abono bini lai thangjak jora no khanadi accept khaidi nungbo sadi nini lai thangjak jora no bobo accept khai mananai ai thinango thangai o laijak jora ni kong no sawi problem ni yate joto jora no o lai thangjak jora no muitunarani nung puila no nini lai thangjak jora no sadi halok bono sigang nini lai thangjak jora kok sawi no halok bodi hayake hamjangmao ye prishedi tai nungbo saimani bini lai thangjak kok no kono dino hamjangma tatal bai chengya tai je halok tatal bai changnai a halok langma tong sak tongya a halok kono dino kolokha tongi manya nang kubi langma bai gedaljak ang Juwal Deborma tongmona nor video naithokjake like kaisa khaigana thani subscribe khairedi bwkhabai no comment khairedi share khairedi hambai।